Mungkin kamu sudah berulang kali menjumpai paku di lingkungan sekitar. Baik paku yang tidak berfungsi, atau paku yang masih menempel di suatu benda. Ternyata juga ada hal bijak tentang paku yang wajib diresapi. Darinya, kita belajar agar tidak suka pamer dan haus validasi. Selayaknya paku, keberadaannya kerap tidak terlihat meski memiliki fungsi paling penting. Prinsip demikian yang harus diadopsi dalam menjalani hidup. Jangan gemar memamerkan kelebihan di hadapan orang-orang sekitar. Apalagi gila terhadap pujian.